Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2023 ning August shata 28 shana shiga ni hpe, ngai shi Christina na hti shana tang blun sa na re. Mungmyi Zinli ga Kutkai ginwang Nampak Asen Braw buga Hkumung mare kata, Myen hpyen gumshem dap kawn August shata 25 ya shana kawn, mung shawa ni nga ai mare kata de shang wa nna, mung shawa ni hpe ahkang hpyi ai lam n nga ai sha, sau, n-gu, si maw si mai malu masha ni hpe la sha kau ya ai lam ni nga ai hpe, ginra masha ni kaw na chye lu ai. Lai wa sai August shata 25 ya shana hta dap mying n chye lu ai Myen hpyen gumshem dap ni, Hkumung mare nawku jawng wang kaw bungli galaw nga ai mare masha ni hpe, lahpaw hte gap jahkrit let, bungli hkum galaw nga nna tsun jahkrit ai lam ni galaw ai hpe, ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Myen hpyen gumshem dap kawn mare hta hpaw da ai sa ja na jawng wang hta shat lu sha ni wa shadu sha ai lam ni nga ai majaw, ma ni dai ni du hkra jawng pat kau ra ai madang du mat ai re. Dai shana de gaw, 5 ya shana de rai nga, bungli galaw taw nga yang hte, shi gaw shi dabe ngai mi hte rai nga ai dai. Shanhte lai wa yang, hpa zawn n nawn ai ngu hku sawn la ai ngu taw, hpa ngai gaw dai shaloi hpri nat taw, hpri nat shakap taw rai nga hte, myit sat sat da gum na galaw taw rai nga, n mu hprup ai hku nga makau hprup yin de, n mu hprup ai yang hte, shingdu hku na lahpaw hte gap kajawng dat u, hpri kaw gap dat jang, ngai gaw kajawng na kayin yu dat ai le mu hprup, dai le shi gaw, jak sat kau, ya jang sat kau, hkum galaw, hkring madu nga na wa, dai hku wa, mawan wa tsun ai na, bungli wa jahkring kau ya ai na, dai hku, n galaw shangun mat ai ga rai nga ai. Ndai zawn Myen hpyen gumshem dap ni mare kata de, mare shinggan hkan hkrum mara nga hkawm ai sha n-ga, mare makau hta mung gasap poi ni jahkring hkring byin nga ai majaw, Hkumung mare hta shanu nga ai mung shawa ni hte jawng ma ni, asak shim lum lam n nga hkawm sa hkawm wa, yi sa yi wa hte dam lu dam sha lam ni hta yak hkak ginchyum chyat nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap 86 dap ba, 89 dap dung hpyen hpung ni hte Sinlung mare kaw nna, jahpawt manap 4000 daram rawt lung wa ai Myen hpyen gumshem hpyen hpung ni hpe, August shata 28 ya shani hkying 12 minit 15 PM hte, hkying 1 minit 40 daram hta, Laihpau kawng kaw numdaw hkawng lang gasap poi byin ai lam shawng lam lit nga salang shana wa ai kaw na na chye lu ai. Mungmyi Zinli ginra ni hta August shata praw kaw nna Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun jat shamu shamawt jinglau hkawm ai majaw, KIA, TNLA, MNDAA hpyen hpung ni hte gasat gala jahkring hkring ngu na daram byin nga ai sha n-ga, mung mare masha ni nga ai mare kahtawng ni de, Nampak ga hte mungbaw mahkrai kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap kawn laknak kaba hkrum mara gap shadam ai majaw, mung shawa nta hkan wa hkrat ai majaw asak si sum, hkala hkrum ai mabyin ni nga lai wa sai lam, shi sawk kalang tang madun da ai. Mungmyi Zinli ginra, Munggu ginwang, Pansai, Namtau hte Hpapit mare lapran, shamu shamawt jinglau hkawm nga ai Myen hpyen gumshem dap ni, August shata 27 ya shani, bawm kabye kapaw la ai lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na na chye lu ai. Lai wa sai August shata 15 ya shani Myen hpyen gumshem dap kawn, Namtau hte Hpapit mare lapran, mung shawa lai wa lai sa galaw nga ai lam, htu gyi kau ya ai shara de, Myen hpyen gumshem dap ni kalang bai shamu shamawt jinglau hkawm ai ten, KIA ni hkam da ai shim lam bawm kabye kapaw la ai majaw, Myen hpyen gumshem dap Sakahka 17 hpyen hpung kata na, marai manga asak si sum mat ai, marai sanit hkra hkala ai lam, bawm kapaw manghkang byin ai shara hte, ni kajap ai mare makau na mare masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn August shata 15 ya shani hkawm sa hkawm wa mawdaw lam, htu gyi kau ya ai majaw mung mare masha ni hkawm sa hkawm wa lam yak hkak nga ai sha n-ga, ya dai Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun jat, shamu shamawt hkawm ai majaw, mung masha ni asak shim lum lam n nga, hkrit tsang nga ai lam shi sawk kalang tang madun da ai. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap masat 9 dap ba masat 44 dap dung kata na pawng hpawng hpyen hpung ni hte lai wa sai August shata 17 ya shani Myitkyina kaw nna Hpakan de lung wa ai Myen hpyen gumshem dap tan ma 333 kata na Hkamaya 12 hpyen hpung ni August shata 27 ya shani gasat gala majan laja lana byin ai lam nga ai re. August shata 27 ya shani tinang KIA hpyen hpung ni gawn Gatnoi mare kaw Salang Sape La a bum yi makau mayan hta shara la nga ai Myen hpyen gumshem dap dap up Du Bu Mu Ji San Win We awn ai hpyen n-gun latsa jan lawm ai hpyen hpung ni lung wa ai kaw, hkying 9 AM aten gawn hkying 10 minit 13 aten tara matu hkra ang katut gasat poi byin ai re. Gasat poi byin ai hta Myen hpyen gumshem dap maga na asak si sum ai lam, hkala hkrum ai lam ni nga nna, tinang hpyen hpung maga na gaw hkra hkala hkrum ai lam hpa n nga ai hte gasat shingla kau lu ai re hpe na chye lu ai. August shata 28 ya shani hkying 12 aten daram hta Myen hpyen gumshem dap gaw Namting mare kaw uhpung masum garan nna bai du zup nga sai re. Uhpung langai gaw Jawng Wang kaw, uhpung langai gaw Hpunggi Jawng kaw rai nna, uhpung langai gaw rim woi mat ai mung shawa ni hte gasat poi hta hkra hkala hkrum ai hpyen la ni hte rau, shanhte a hpyen dap kaw du shatup nga ai lam seng ang ai ni shana wa ai hpe shi sa uru brang tang madun da ai. Mugawng, Pyaw Len Lawk, Natji Kawng na Salang Wa baw tang hte nta masha ni hpe Myen hpyen gumshem dap ni rim jep zingri ai hta nta madu wa Salang Wa baw tang gaw Myen hpyen ni ladu lai adup zingri ai majaw August shata 27 ya shana maga n nga masai lam na chye lu ai. Salang Wa baw tang n nga mat ai hpang shi hte rau rim woi mat ai shi a nta masha rai nga ai ningrum ningtau jan hte kasha hpe bai jat ya nna, n nga masai nta madu wa a moi mang hpe madun ai hpang Salang Wa baw tang jan mung salum kahprap nna ya aten si gawn lajang hkam la nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw lai wa sai August shata 19 ya shani shanhte a hpyen mawdaw langai gap hkrum ai majaw nga nna, ni nawn ai makau grup yin ni hta nga ai shanhte nsen nten ai mare masha ni hpe rim jep zingri ai lam ni galaw nga ai re. Mare masha ni hpe rim jep zingri nga ai Myen hpyen gumshem dap gaw, Mugawng masat 74 dap kaw na hpyen la ni rai nna, rim hkrum ai mare masha ni hpe dai hpyen dap kaw jep zingri ai re hpe mung sagawn chye lu ai. Mungmyit Sinli ginra Nam U mare de Mungbaw hka mahkrai kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap gawn, sanat kaba masum lang gap shadam ai kaw nna sanat kaba 11 mare kata hkrat kabaw ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. August shata 27 ya shana daw hkying 2 minit 45 daram hta, Nam U mare mawdaw lam kaba kaw TNLA masat 7 dap ba kata na hpyen hpung ni lai wa lai sa mawdaw ni kaw kungkang hta nga ai ten Myen hpyen gumshem dap gawn, masat 11 ma ngaw maram lu ai laknak kaba gap shadam ai majaw, jan dabang htu a dum nta wang kaw wa hkrat kabaw ai lam na chye lu ai. Jan dabang htu a nta kaw hkrat kabaw ai hta nta masha ni hkra hkala ai lam n nga rai tim, dum nta hka shinlawng hten mat ai re. Pala hkyep nkau Nam Um KBC nawku jawng wang kaw wa hkrat nna, chyinghka kaw shakap da ai pat hten mat ai lam ginra masha langai tsun ai. Dai htu ra dabang htu ning ta dai wa kabaw dai wa na hkyep pyen wa ai. Dai ra na um dai, na um nawku hpung wang wa na wa ra hpung ta, wa na pat kaw wa hkra wa teng ai. Mungmyit Sinli ginra hta Myen hpyen gumshem dap gawn laknak kaba hkrup mara gap shadam ai majaw, mung mare masha si hkala hkrum ai mabyin ni byin lai wa sai re. Myen hpyen gumshem dap gawn August shata 8 kaw nna hpyen n-gun jat htu shatut chyinglau hkawm ai majaw, majan laja lana byin wa na hpe mung masha ni myit tsang nga ai lam shi sa kalang tang madun da ai. Lawu ga de na du lung wa ai Myen hpyen gumshem dap a hpyen karum sanghpaw ni Manmaw mare kaba du shang ai hpang, shani kaw nna Manmaw mare kata hta sangke ni hkap jahkring rim nga ai lam ginra masha ni kaw na na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Manmaw mare kata shana kadai n pru hkawm na, martial law mung htuk da ai rai nna, shani hkan mung hkawm sa hkawm wa masha ni a sangke hpe hkap jahkring nna, laisin lawm n lawm, n seng ai hku nna, shanhte myit ra ai hku rim la kau ai lam galaw nga ai nga nna, ginra masha ni tsun shana wa ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw hpyen karum sanghpaw du ai August shata 19 ya shana kaw nna mare kata shinglam la ai ga baw hta, lai wa lai sa ni a sangke ni hpe rimzing nga ai rai nna, shanhte rimzing da ai dai sangke ni hpe Manmaw kaw du nga ai Myen hpyen karum sanghpaw ni hta htaw kahkyin bang da ai lam mung tsun ai re. Ya aten Manmaw mare kaw du zup nga ai Myen hpyen gumshem dap a sanghpaw jagu hta na langai gaw, Mali Hka Mayan, Shwigu mare makau Gup Yin mare kahtawng ni hta mare masha ni hpyen koi yen da ai dum nta ni hta na arung arai gat seng hkan na malu masha ni mya la nna lawu ga de htaw yu mat sai lam mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Manmaw mare kata hta hkawm sa hkawm wa masha ni hpe san jep ai lam shana n pru hkawm na lam ni ndau da ai majaw, mare kata hkawm sa hkawm wa shim lam n nga yahkak nga ai lam mung na chye lu ai. Shiga ni hpe ginlan ya ngut sai. Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law.